Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa tanan nga malabutan sa aton nga tingog subong nga aga. Happy Sunday sa inyong nga tanan. Welcome sa atong programa Istorya Espesyal. Kaupo gihapon sa inyo kubos ka alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga. Kumusta ka mo dira tanan? Today is Feb 23. Subong ang pinakaulihing nga Domingo sang bulan sang gugma. Ayan, so Feb 23 subong, medyo matugnaw ang panahon, medyo suabe, no? Manami magtulog, matawhay ang panahon, hindi masyado kainit, hindi siya masyado kainit, pero nag-aambon-ambon subong. Supposed to be, why niya ulan subong niya? Kaya tungod, ang ini nga bulan, ano na siya mo, ng daw finding weather dapat subong, although matugnog man siya, kaya nag-melt ni amon siya nga season, nga doon nagkakatunaw ang ice tubla sa piyak nga bahin sa kalibutan. So that's why ang January kag ang February is matugnaw ina siya, no? But subong ya nga chimpo sa mga nagahigugmaanay ang bulan kuno sang Pebrero. That's why ang aton mga topiko for the past few Sundays is all about love, no? And speaking of love, world and international news, no, worldwide news and international news, ang mask wedding diri sa syudad sang Bacolod, no? Sang February 20, 2020, ginkasal ang 220 ka mga couple sa government center, no? Headed by Mayor Bing Leonardia bilang siya abi ang nagkasal, no, sa aton nga couple, no? So 220 ka mga couple ang ginbasbasan sa lobby sa government center sang kayundik pa sang sa tuig tungod ang date is Feb 20, 2020. So 02-20-20-220 tungod 220 ka mga couple. So a total of 440 ka mga individual laging kasal. Ato kita dito ligad, upod ta si Congressman Grega Sataya, si Vice Mayor Elcid Familiaran, kag ang makaupod naton sa konseho. And of course, ang aton special nga bisita from PSA, o Philippine Statistics Office, and si Attorney Pauyon, syempre, sa civil registrar. No? So, kasal ang aton 220 ka mga couple. Congratulations sa inyo, no? Si Konsehal Ising sa Langga, mo dito isaman sa mga maninoy, no? So live mo kita subong sa aton niya Facebook, no, sa page sang Diwa Easy Action Radio nga page, wala labot niya live kita sa bilog nga radyo. Sa malabutan sa aton niya tingog sa Action Radio, syempre. May social media pagigitan, no? In-share ko man sa akon nga page, no? Ang live naton subong nga programa. Alright. Speaking of love, may invite ako diri subong nga duha ka bisita. Kalabanan sa mga bisita naton subong, this past few month, no, especially busy ni nga bulan, mga usual nga mga topic, mga current issues nga pang-invite naton, kag mga inablang sari nga topic ko, but sari nga guest, but sini nga aga ang aton invite nga bisita,
kilala naton, close naton, no? And unique man ang ilaman niya sitwasyon, ang ilaman niya istorya, no? Gin-invite ko mas lagan diri subong sa atong programa, no? Para mag-share man sa ilang story. Amo na yung nag-unique sa ilaho. Tungod inis lang ako, Paul, kasimple lang nising ilaya pagpangabuhi. Very simple. So, ang isa subong, ang si lalaki, nagapanday or naga-construction worker, di ba? At times. Tama, no? Tama. Okay. Si babae, nagatindera, sudan, bulante, sudan, nagahimo na siya sa gadi sa paghimo sa mga balloons ng mga decoration, mga designs. Kag ang ikatatlo ng obra, nagapanghimo sa balay. Oh. So, ang atong subong nga topic ko is panday. Ang panday meets the tindera. Na amo subong ato niya topic ko subong, no? Gin-invite natin diri subong residente sa syudad sang Bacolod. We have Nining na nga. Nining na nga para po sa Nining and Pinok. Oh, tambiaw tayo matagpalamati. Good morning sa inyo nga duwa. Good morning sa igrit matagpalamati taning. Good morning sa tanan nga pamati sa Action Radio. Gabay pa tani mayo lang ang pangabuhi niyo sa subong adlaw. Okay, Pinok. Good morning sa imo anay nok. Igrit anay ay nga bibi ara po pa ho. Good morning. Mayong aga. Okay. Ang aga siya, Pinok, ano ginatuod mong ngalan? Antonio Antonio Rodriguez. Rodriguez. Si Pinok is si Antonio Rodriguez. But Pinok na itawag na si Yaya, no? And si Nining, anong real name ni Nining? Yuzits Garces Rodriguez. Garces, ang apelido. Yuzet. Yuzet. Okay. Yuzet, pero ang imong okay. Good morning. Nagtambiyaw sa inyo nga duwa si Councilor Cindy Rojas kag si SK Chairman RD Montanio sang Barangay 1. Good morning kuno sa inyo nga duwa. Excited salamat sa inyo nga love story. Good morning, Councilor Cindy Rojas. Opo kami ligat sa sa mass wedding. Okay. Una kong question sa inyo nga duwa. Ang title ta subong is Ang Panday Meets the Ang Tindera. No, okay. Mapisan kag very young couple. Istoryahan naman karon ang inyong nga bata karon, no, kung paano siya na-produce, paano sa saan pa siya katungod kay unique man isang pagbata niyo siya mo kay it took you pila 17 years as couple before pa mo yung nagbata ya, no? All right. Ning, ikaw na Ning. Paano mo na-meet si Ang Panday, si Pinokbe? Paano ka mo nagkalahay nga duwa? Nagkilala na kami sa Baylihan. Palabayli ka sa una. Palabayli ko galagaw ko perme. Nakita ko siya doon, buot siya tapos wala siya pod. Gobdanay kami nga duwa, wala man ko balo nga magdayunay kami. Okay, wait lang. Balikan to na sa Baylihan. Pagkita mo gid sa iya, una mo gid siyang kita. Anong una mo gid nagpa-attract sa iya? Sa iya na physical lang sa tsura ya. Anong pagkikita mo gid sa Kapino? Ano dayon nang sulod sa pinsar mo? Anong pinakalamian mo gid sa iya tsura? Gwapo siya. Nagapuhan na gid sa iya that time. Buot. Buot siya. Wa siya upod. May mga amigo man siya. Ngara dito. Di na siya nga Baylihan. Sa mga halandon. Sa Barangay 6. Barangay 6. Tama. So taga di kan iya? Barangay 4. Naglabot tayo pati sa Barangay 6. Nangayaw ka. Sino katuan mo to sa Baylihan? Sino katuan mo to, Miga mo? Kita na lang kami sa mga barkada namon. Okay. So sa nga to ka sa Baylihan, ang music bidayang-dayang, lower ka to, nakita mo si Pinok. Siya ganda yung nakita mo kung ang iba niyang amigo. Siya, kag mabatsaga mo man na daw siya na ang madayunan. Araw-araw. Una pa lang mo kita ay ganito, iba tsaga mo na dayon? Okay. So, anong... Kay gupod man sa sakon. Hindi, wait lang. Sa mo itong gabi, anay, sa Baylihan, tanay. No, paano? Pangilala mo ni siya? Di pangilala ko sa una-una, pero daw... Matandaan niyo pa sa amutong gabi? Matandaan niyo pa? Paano ka mo naglalahay nga duwa bala? Ikaw siya nag-istorya sa imo, kung ikaw nag-istorya sa iya? Siya nag-istorya. Nabuking niya ka ho. Ikaw gid ako nag-istorya. Okay, pala istorya ko mo. Oo, ikaw gid ang pangilala sa iya, baliya. Tapos daw, pisok mata mo sa iya na, no? Brown ata sa buwang? Nag-reaction to. Okay. Pisok-pisokan mo siya mata, una, o na, no?
Paano mo sa gina-approach? Nakikipag-friend ako siya. Mhm. Tapos, nang hasta na adadlaw, gakontak ka na eh. Ano nga part sang ni Pinok, tsura ni Pinok na mian mo gid. Sang iya physical, bimata, ilong, bibig, Itsura lawas, niya. ano. Itsura niya na Bilog yun nga tsura ya do. Palinaw mo siya do sino that time be? Do si Richard Gomez. kay nang, na siya pala, ng Moreno. Moreno siya. Oo. Tasilong, may mata. Oo. Okay. Nok, sa nga mo to nga time, may nabiya ka to kung wala man. Wala. So single ka man that time. Pila ka to? Ma-recall mo pa yung edad mo? That time? Mga 20s. mga 19. 19. Ikaw, Nok, do mga 21, 22 ka siguro. Mga, mga 21. Oh. Nok, gaano ka to sa Landon that time? Sa Barangay 6? Gaano ka to ya? Tinda ng isda. Ay, tama ka to baybay na dagali. Terminal. Terminal. Pero taga-diin dyan, Nok? Taga-diin dyan? Taga Bito, Sagay. Sagay. So, paano ka nakalabot diri sa Bacolod, sa Barangay 6? Arada ang pamilya ko eh. May pamilya ka, di bale? Oo. Okay. Okay. And, so sa mo itong chimpo, gabra ka sa isdaan, and then nagato ka man to, na mahilig ka man to, and then dito ka mo nag-meet unagid. Okay. Pag istorya si mo ni Nining, nabatsaga mo na, no? Kado, crush ako ni, type ako ni, Hindi pa po. Ay, hindi pa. Hindi ka pa nakabatsag that time. Okay. So, sa una nga chimpo, wala Facebook, wala text, wala cellphone. Hambal mo, everyday ka mo nag-communicate. After silang agabi. Paano? Galagaw kami, gakitanay kami sa, kung gakadto ko sila, lugar, gakadto mo sa Munti. Nag-updanay kami mga barkada. Galagaw. Sadya lang. So, ikaw yan, no? Sang after na ang gabi, kakitain na kang perme, dito ka na kabatsyaga daw, ka-in love ka naman kanining. Kadugayon. Kadugayon. Kadugayon paning. Kadugayon pa kuno Okay. So, mamangkot lang ko. Pagkakita mo that time kay Nining, before mo siya nabiya, bala, anong pinakanamian mo gid nga parts ang yan nga tsura? Kaya batasan, kaya rin panayam mo, kaya di ba, sa bahay pa ka muna. Sa iya nga tsura, anong pinakanamian mo gid nga part, be? During that time, namin siya mata, namin siya ilong, namin siya panit, no? Ang nabiyan ko sa kanya, ang mata, ang guya. Guyaya. Pero sexy siya sa una, ha? Chicks yan. Oo, labas Nining sa una. Nag-miss din sa una eh. Nag-miss Nag-miss. pa siya sa una. Tandaan ko si Nining sa una eh. Gamay pa ko. Ay, hindi ka man gamay. Kasi ang gap na doon mga 9 years naman, 8 years man lang. So, si Nining is sexy siya sa una, no? Black beauty, na morena niya sa una. Okay. Tandaan mo pa kung di niya mag-date sa una? That time. Matandaan pa kung di niya mag-kita ay kang perme, di ba? Pero di niya mag-alagaw git sa una perme. Daw tabayan niyo git sa una. Galagaw kami sa lugar sa pamilya niya, sa Talisay. Okay. Si Metalisay kapag niya pamilya gali. Wala ba't sa guy? Namin ko din niya mag-date. Kato kami sa plaza, kaon kami balot. Sa plaza. Tandaan nyo na sa una, kami ara kami sa nabulig sa balay, nga gatabo na siya sa, hindi mo na matandaan siguro, pag gagmay pa kami to, gatabo na siya sa tricycle driver, da sagwa. And then, kakatos lang sa plaza, picture na sila sa una. Kaya uso ang picture sa una mo. During that time, uso to siyang picture sa plaza sa una. Na tapos, after 1 week, balikon mo, gawaron mong picture, nahaan mo na sa una sistema, dira sa una. So, kamo same. Gakaon niya mo dira balay-balot. Galagaw kami sa plaza, kay gabatsoy kami, gilagaw. Okay. So, damo kaya balot sa plaza sa una, ya. Balaya. Doon mo ito ang romantic naman nga moment be together, be. Okay. Now, tandaan mo pa kung saan o kamugin kasal? Ano nga tuig? 1998. 1998. Tama. October 28, 1998. October 28, 1998. So, 98, 2008, 2018, 21 years ago. Di ba? 2020 na subong. Oo. O, di mga 22 na be. Mga 22 years na ka mga gintasal. Sa October. Alright. Now, before tayo surihan, isa man lang bata niyo mo. Ah. Siya man lang, 4 years old siya. So, kung 21 years na kamuging kasal,
kalawig sang panahon before siya before siya na bata, hindi ba? But before niya siya labutan, kumusta naman so far? Nagpakasal ka mo? Dili sa Bacolod? Sa Hall of Justice. Oh, do West Bay. West. Wedding. Okay. Makotsi mo planning. Siya lang dyan na boyfriend mo before kaging kasal or may mga boyfriend ka man before sa iya? Wala man daw ano lang ng... Fling Oo, mo ba? wala man. Do siya lang dyan seryoso mo yung... Kaya napamana ko, so siya na, hindi na Oh, kakas. paano ka naka-decide? Alam nga, magkakasun mo pa na. Siyempre, paano ka naka-decide nga pakaslan si Panday, si Pinok? I mean, anong sign sa imo that time? Oh, pakaslan ko niya siguro. Ang ako niya. Kasi, unlike sa bunga chimpo, nga kalabanan sa mga kabataan sa bunga, yung kabusong una mo before mo pakasal. That time, ay kay kabusong, remember? So, may decision yung nga duwa, yung masawahay kita mo yan. Napinsara ko na sa una, bala ng daw pinasahi, bakod, kaya nga una kasal, dasik yung kasal, para bakod, ng danay. Di, Sino ang agad ka kasal sa iya? That time, mga pila lang gasto nyo to? 1998? 1998. Dua ka dekada na eh. Mga pila lang. Sa judge siguro, 800. Oo. Gamay ka tama. Tapos, may kanabala sa food. Mga pila, Nok? Matandaan mo, Nok? Mga 5,000 na. Mga 5,000. May pagkaon naman May pagkaon na. Pila kabilog mga bisita nyo during that time? Do damo-damo man, mga Damo. 20 guro man. Okay. So, mag-20, 5,000, okay na. Oo. Pagkaon, dala na ang preparasyon, etc. etc. Okay. Nok, paano ka sino na pang hagad pakasal? Siya. Ikaw, Gijaning. Ikaw, Siyempre, Gija. babae ko mo. Oh, ikaw, Gija. Siya ka pa. Manigurado. Oo, nanigurado, Gija. May magitandog na kay Pinokya karon niya pang huyapan na kamuya. Okay, so nagambag si Nining yung in love with bali si Nining that time. Kag sakto na issue lang nga demand na ya. Although nagapropose is laki, pero bahay na yan nag-demand kasal because nowadays, di ba? I mean, subong nga chimpo, sa millennial, labi sa nga chimpo, inablang mostly sa mga lalaki doon di preparado eh. Di ba? That's why nadlocks lang mag-propose ng kasal. Pareho, kung babae o lalaki. Subong yung nga, sa una nga chimpo ya, secret ya katama ang kasal, di ba? Importante ya katama ang kasal sa una ya. And I think, ang mato siguro ang imo nga napinsaran. Ang dapat ako yung manigurado, gitu ya. Anong bravo that time, no? Pagpakasal nyo? Nag-isda. Naglibot isda. Nagalibot siya at that time. Okay. So why kaya standard yung balining? Wala kayo ng balya nga. Dapat mangita ko sa amugin niyo. Nga, dapat amugin ni ubra, dapat amugin ni siya, wala na. Ang imo lang niya, nabisaran that time, yan nga, palangga ko ni siya. Kaya bisa ano pa yung subong yung sitwasyon, through richer or poorer, mapakasal kami. Okay. Malumpat sa question ko. Ang Pinok ang nakilala mo sang amutong gabi sa bilihan, same gyapon na panulukan mo siya subong. Oo, na-maintain ko man. Na sustainer mo ganyan. Ang love to that time, ang spark ara gyapon. Na atipan ko siya, kung may siya, ginahungod ko nga mamalayo sa sa masakit. Okay. Masadya man siya pag kinanlan. Okay. After sa inyo nga kasal, kaya ang pagkabalo ko nagpa-Manila pa ka mga duwa. Hindi ba lang nagpa-Manila ka mga duwa? Dito ka mo yung nagpangabuhi sa Manila because to ka budlagi de. Ano nag-decide sa inyo? Nga nag-decide kayo maglakat sa Manila? Pagbiyaan ng Bacolod? Kami nagad kami sang iya nga pamilya nga maobra ko na to na sulod balay tapos upod kami. Di may wala man di man kami mapigaduhan sa Bacolod. Kaya basta madilensya lang. So nagtugod kayo sa Manila, yan nag-ano kita mo to, yan nag-venture kita mo to. Okay. Pagabot siya sa Manila, what happened? Anong nang inobram dito? Sulod balay. Sulod balay. Okay, so do nagtimbang ka man dito, abe. Kaya isa lang kami kaamo, siya naman sa printing press. Ikaw sa printing press that time. I thought nag-messenger. Gobra ka sa printing press, nagapang ka mabayo? Nagapang printa? Resibo. Deposit. Deposit slip sa BPI. Okay. So deposit, ikaw nag-messenger, Binok. Okay. Isama ka mo to kabalay that time? Sa kami kabalay. Okay. And then, kumusta ang life mag-asawa?
after sang ako mo sang life hindi ko bibudlay sa Manila. Budlay sa mga boy sa Manila eh. So paano? Kumusta ning? Kumustang buhay mag-asawa? Ano ang mga Nating wala namon na sadya kami tapos makaraos kami sa Dudlaw. Na may amo lang na. Pero ano gid ang pinaka-common nga nang improve? Dahil sa Manila ng mulan bagyo baha na kami gyapon. Grabe tong mga trahedya dito sa Manila, Oo, no? Oo. Ulan, Bagyo init, sunog. Oo. Naka-encounter ka mo sunog pa, no? Demolition. Demolish. Ang pinakalas nga pagtilaw to sa inyo sa Manila is demolition. oo. So, Demolish nga kasubo. tungod, Layo sang dugay ka sa lugar na tapos kinsaylo ka sa lugar na layo sa mga pagkaon, ti kasubo. okay. Ang obrahon mo gid layo-layo. So, meaning, pag demolish sa inyo, di ka mag-istarga na yung bal mo? Sa Cavite. Sa Cavite. 13 Martires. Okay. Pag demolish sa inyo to, damo ang mga panimalaging demolish. Muna mo, yung pagkaaman siya na balay, pero nang layo sa pagkaon. Di kasubo na mapigaduhan. Ano kanong rason niya demolish to that time? Igin kayo mga ilog, tindoan. So, mga pila ka mo to ka nga pamilya ang apektado during that time? Damo Damo, lapad. Kay mga... So, dalagit mo sa demolition. And then, 17 years na ka mo to bale? Pila ka mo to ka years sa Manila before ka mo nag-decide magbalik diri sa Bacolod? 18 years. 18 years. 1998, kami to, mga 16 years siguro, dire-diretso, dito kami. Dire-diretso. Tama. Kayo, do kalawig gid sinyo ay nakapuli diri. And then eventually, sang ginemolish na mo to nga do kalayo gito do kabudla gito, nag-decide ka mo na Dire. magpuli dire. Kay Okay. Kay Linong. Linong tapos ti nang diri gid imo yung nga base. Oo, diri Diri gid, gid imo oo. panimalay. Okay. Now, Nok, nagununga gid mo ya sa sulod sang 16 o kung 17 anyos, di ba la? Dito sa Manila, ununga gid mo ya buliga gid mo to yung aduaya as couple. Ano mga wala bot sa mga pagtilaw nga natural like ulan, init, bagyo, sunog, kapigaduhon including demolition. Anong mga na-encounter nyo nga mga issue as couple? Kaya di ba kamo isa ka mo sa mga ordinary couple nga naga-earn bala below minimum. Nga hindi, namin ko. Naga-earn bala below, ang inaplang minimum wage bala, nabuo bala ang income bala, family income. So, paano nyo napaigo ang income nyo sa una? Sa solid food mo, tapos sa mga tubig mo na tinlo, nga gamay lang siya, pero siguraduho nga maging dako. Nga hindi siya makakaperwisyo. Di daw dako na siya, dirin siya ka naman liwat na, na para makabawi. Hindi ka gid matamaan. No, kumusta ka? Si Pino, kumusta bilang bana? Mapisan? Oo, mapisan siya. Oo. Sa pagkaon, naman siya, di man siya pabaya. Oo. Si ano yan, no? Ikaw- Si Nining, kumusta siya bilang asawa? Okay lang. Oo. Do ka survivor ni siya eh. Do kung asawa mo ni siya, do mabuhi ka gidya balaya. No? Kaya do ka sagad gid niya kanining niya magano ya. Dasig mangita kwarta. Tasig mangita, mapisa nabe. Pisan. Oo. Okay. So, nang paninguha lang daily basis, pag mga buhi on a daily basis. So, Kag buhay naglabot sa point sa inyong life nga doon nag-away ka mo, dumabulagay ka mo ya. Kadi iba niyo mag-asawa ko, no, may mga times ko nga mo nga mag-away bla. naman kami sa una na na gusto ko sa tani buyan, kay wala kang bata, ti kinugol man siya nga basi makapamata sa iban. Wait lang. So naglabot sa Gusto ko point. siya may basi mabata, basi kuya bala wala ka bata. Nga, nagduda ka sa una nga basi baog ka? Hindi man kay lang ko yan na wala siya prangka di doy na malang daw di mo pasugot na wala sa tupad ko. So do amo to bing inyo ginawa yan sa una be or do sungguranay be tungod so basi. di man lang gid ng malala ng lang do man lang agi lang. Tungod nga pangita ka man bata nok sa nga mo to nga time. Gusto mo nagitani bata man that time. Kaya tiwai, do kalawig before ka nagbata eh. Ako yung nag-itsindi lang ko sang niya. Kasi siyempre,
ga paninguha man sa sako mo. Mm. So, before ko man nagpuli may bata na ka mo, Ah, di ba la? Okay. Kalawig before before ka nakabata. Why ka naminsar nga base may isa sa inyo may diferensya? Naminsar na. Naminsar ka man Ha, that time. Oo. Okay. So, pero why ka mo nagpa-check? wala. Ano lang ko, ting positive na nangamuyo lang ko. Oo. Tapos na pinsar ko, nahalin mo ko sa una sa, amo na be, pinabuhi mo ko. Timbot silingon, di kuya baog. Okay. And Skin proseso ko. mm. Yun, So for the sake sa mga tagpalamati ta ha. Kay before ta nagsugod sa interview ta namangkot ako daan sa inyo mo. Na-mention mo nga tungod to sa trabaho kay stress, amo to nga daw ay kagid naka no, bata. naging agaw ko kay madlaga na 40, ti miara taya na ng pag 45 hindi ka na pwede ka bata, di naging stop ko na gusto ko maka-baby. So ginungod mo gid. Ah. Ami nagunta tigid Noong obra. October, tapos aral ko sa balay. Oo, ginpabayaan. After 1 year, nag-aaman ko bata. Ha? So 1 year pa nga nagunta ti obra before ka nakabusong? Oh, do 1 year pa ako nakapahuway. Pero boring sa ako, kaya siyempre gagiyo ko permi mo. Oo. Tapos namaguhan ka be. Oh, So ginplanuhan mo gid dili. Kay para sila mo before kaya mag-40. Magka-baby. Magka-baby ka na. Okay. So, may man ka naka-jackpot. Ikaw yan, Nokia, kasi ka obra. That time. So, nagunta sa obra kasi ka obra, yeah. Sige, Cobra. Oo, para may isusunod ka mo. And then, na-mention mo kagina nga sang may difficulty kapag busong. May kabudlayan kapag busong. Ah. Tungod. kaya yung matres ko, guro, us-us. Tigin, ko na, butangan ko ulunan, ang akong tuhod, 5 ka ulunan, gintuwad ko, ang akong nadughan, ara sa log. Di nag-slide, gining akong puson, baka to sa sulok-sulok. Okay. So, may amos na nga sistema, gali, no? And, actually, hindi ko ma-imagine kung nagtuwad, may 5 ka ulunan. No, kaya lipot akong legs, tape kinanan, mas-slide ang akong puson. Para makabata ka? Para para makayo eh. Naga- Mo man nasa pinsar ko Kung na nagakiwi ang- ginhimo ko lang. Nagkiwi ang baby. Ba siguro na pero after 2 days na menstruation ko na Oo. contact ko tapos gin kayo ko abi ang ako na, Oo. tapos sa mo to pagka automatic pagka na next month na ko nabusong. Lain yung pagkitsindi ko. Okay. Ang abi ko, busong ka na that time, ya. Amo to, galing na budlayan niya magpagwa. Hindi. Okay, sige. Paano siya himuon? Paano siya himuon? yung Nakuha baby? ko na. Ah. Sus Mariusip, lain niya ako pagkitsindi, Tigil ya. 17 years. Mayo, no? Mayo nga advice. Sus Mariusip. Okay. So, okay. So, amo to galing imo nga sikret, ya. naglain na Para ako na, magbusong ka. Ah. Sus Mariusip. Ang pagkitsindi kaya may baby ka na gani, gali, ya. So, ang imo to, ya, tungod ang advice ng doktor, una, ga edad ka na, ikaduwa, ay matres na baw. Oo. So, dapat, Tigil siya dapat may 5 ka ulunan, dapat matuwad, kag rated PG niya, by the way, kag ang dugan sa dalom, kay para makaproduce baby. So 2 circos tungwa bale, 2 circos. Mayo, kadamo na bala, no? Okay, and then eventually, nakaproduce gid. Ngasang, okay. Gigda man na siya nga yung tsakto, pero Oo. tuwad ko lang siya pagkatapos. Oo. Para masalod. Para masalod. Na. Pero hindi gid yung tuwad nga gid, kasi makamukmuk ka na. Okay, duwag yung kapangaman ba? Okay, sige. Alright, so that's why, despite sa imong edad, okay, that's why i-remind na nga ito nga mga tigpalamati, nga ang babae dapat, as much as possible, ingagaw gid. At least before 40, gali. Because ang difficulty, inahalin pa ni sa tindira, ha? Di ba? Mayo pa niya, kadapas na bala, dapat at the age of 40 to 45, dapat makaproduce ka. Before it's too late. Kasi, No? Before it's too late. So, hindi ako magsugpon, pero kaklaro to sa advice ni Nining Bag-Ulanggid. Kung ano isa sa mga sikreto ang dapat nyo himuon. So, depende sa inyo, pwede nyo himuon ano mangulunan o kung ito, di ba? Pero ang importante dira nga dapat hingagaw gid as much as possible hingagaw gid dapat. Kay tungod pag ang babae laki way problema eh.
Di ba? Ang laki web, di ba? Bisan 50 ka pa ya, 55, 60 ka pa ya, pwede kayo makabata. Ang babae ang may difficulty. Tungod siya ang naga-bear, no? Siya ang nagabusong. Okay. So, ang edad mo, 40 na pagbata mo. Why ka may bidlayan pagbata? Normal delivery ka. Ano, cesarean? Cesarean ka. Pero at least may blessing, ba nakingagaw ka pa isa? Ginlaot ko naman ng iyang due date. Kaya due date na wala, mabata na ko. Pilit ko ganda ng hospital nga, ano. Papataon ka. Kumbaga, Kaya first baby ko nina, ano. kumbaga, buksin. Kilala ko man ang, ano, sa hospital. Buksin yung chan ko ya kay due date ko na niya. First baby ko pa nga daan. Excited ko na, ano, gid ko yan. Anong iya name? Maria Doña Antonia Yuzitz Rodriguez. Wag yun pa, butang mo pagkita ang ngalan mo. Kaya, ano. So, 4 bilog yung ngalan. Si Don Yabe. Okay. And nagbata ka mo at the age of 40, and then after 9 months, in-demolish ka mo, nagpuli ka mo dire. Okay. So, sa subong, ang obra subong ni Pinok, ari siya naga-construction, nagapanday, damo man siya obra. Kahit sagad man siya, sagad sa iyang skills, no? And then si Nining, subong nagalibod isda, no? Tindera, kung may mga time, gobra balloons, pero hindi man niya permi. Hindi man niya permi. Pero sagad di siya magimo sa mga party balloons actually, no? Sa mga tagpalamati. Basi kung may kilala ka mo, dira nga nagaginanglan, barato lang, pero katahom, gito tama, no? Sagad di siya mag-design. And himos balay. May mga times himos. Pero sagad niya magbliga, yan niya sudan. No? Pagkaon, ginalibod ng balaya. Kumusta man ang income sa amon ng mga lifestyle labi, amo na yung pagpangabuhi. Kumusta man yung mga daily basis sa imong income? Inadlaw be, inadlaw. Nagapila ka man yung income? Mga ano lang, 400. Kadako man. Kadako. Di ka naglabot siya na sang libod. Sa ano, sa Lagoon, pakanta sa Riverside. Okay. So, ginalibot mo yung bilog nga Lacson be. No, halin Lagoon. So, may mga suki ka naging pangilala mo ng daan. Gini mo, magkakuha ka lang sudan? Nag-ubra, ganyan lang ako sa mga sudan, pagkaon. Hasta lang sa ugto pamahaw naman pagkahapon. Galibot Init na pagkit pa, pamahaw. Okay. So, ano kalawig ang imong obra? Mga alas... Sugod yung libod, biyan oras? Alas 8 sa aga. Okay. Sa hapon man, hasta alas 4:30. Hasta alas Sa 6. hapon, hindi. Nang alauna sa hapon, nasa sa 4:30 sa hapon. So, do 8 hours manggali. Okay. So, kung dumayo gid ang baklanay, makalabot man ka 300. Okay. Sa imo yan, no? Kumusta ang obra so far? Ano lang, kisa 450. Depende sa... Depende sa, ano, sa... Kaya tungkol hindi man everyday, no? Hindi man siya adlaw-adlaw gid. Okay. So, amo na siya both ends meet, abi. Kung anong ma-earn nyo subong, amo mo na yung giho adlaw-adlaw. Di ba ng preparasyon sa inyong nga bata? Like, maabot ng tsimpo si Donia, may eskwela din siya mo. Subong 4 pa lang siya, okay pa ni. Eskwela siya sa, daycare. So, bangkot lang ko na paano, like sa amo sin nga, very simple nga pagpangabuhi, paano nyo ginapreparahan? Kapaminsar ka man na kung anong para sa bata sa ulihi, or anong para sa mind mo? Dapat ipunan gid siya sa kwarta. Kay may mga sari-sari nga gaabot nga balayran. Oo. Okay. Mga niya, Alright. And ti sa subong kapisan lang gid. Anong makuton na kablaneng. Ano sa manta mo ang imo personal abi nga inyo nga duwa nga sekreto nga bisan ano kapigado, bisan ano kabudan sa sitwasyon, malipayon. Malipayon. Importante gina malipayon ng tsindihanay. Okay. Ali dirgil po naton subong si Councilor Jun Gamboa, no? Good morning, sir. I think siya ni ang guest. Nong, close sa mic. Lapit-lapit ako nung dapat Good morning, sir. Ayan, alright. Okay. Hello, Councilor June. Good morning. Guest guro si Councilor June Gamboa sa aton nga next nga programa. Okay. So, paano? Katika na mo sa mga tao, sa buong kopon, mag-asawa, gareklamo pa yan mo. Bisan, mahayo na ilang obra, mag-asawa, dako ang income, mahayo obra, pero gareklamo, kaya po sila pagpangabuhi.
No sa inyo ya, sa imo bi ano yang sekreto mo yang bisan amo na yang imo yang gina-income every day ya kagkay Pinok ya amo na ya ka simple ya. Mga malipayon man. Oo, malipay na kami kay kung makadilhin siya, madilhin siya kay ka para sa pagkaon, malipay ka na tapos sa imong nga pagpaninlo, malipay ka na yung may peace of mind ka. Like makapaninlo ka bisang balay sang imong Obrahan, ginaobrahan. no? Malipay ka na kay may saka ka parties kalibutan na sigurado ka man. Okay. So amo na ya ka simple sang mindset. Importante lang gid Amo na kay kinan ko gid alerto. Oo, okay. So, ano man tamang sikreto, sikreto nyo nga duwa nga, despite sang kabudlay, sang inyong sitwasyon, be, kati, nablang siya, di ba, hambal mo, may man kung makalabot yung 400, may man hindi, kati depende man sa baklanay mo. Si Pinok, may man bi kung obrahan siya, be, o may man nga wala. Anong sikreto? Yung mga priority yung dapat na unahon. Kung anong mga pagkaon, ang unahon para magtsindihan ay kay daw lawig na mo. Ay, mo na yung preparahan. Dapat everyday na preparahan gid. So pagkaon gid yung pinaka-priority nyo subong niya. Tiga date pa ka mga duha? Subong sa inyong edad or ubra lang yan aya? Gobra. Ubra lang. Kaya kung gusto naman maglagaw man be. Gilagaw man kami. Supot-supot lang. Dapat suptan gid ang outing dapat. So kanami sa imong advice nos linya ko nunok, linya ko dapat i-prioritize ang importante. Oo. Kabalo ka ganyang income mo amo na dapat ya balo ka. Kaya may inadlaw na ano. Okay. So way ka na ya si Pinocchio kumusta bilang bana way man siya way ka man lima siya ko check boy sabi or na ano bi way man niya. Do ka loyal man niya sa iya sa imo ya. Mabatyagan mo man akong ano, do wala man. Paano ka man mag-away? Okay man. Kaya do ka tingil na sa tingog ni Nining oh. Hindi na ako tingil subong. Hindi na tingil subong. Kaya di ba, basta ako mag-away, tas taas ang imo tingog. Hindi manggid. Hindi dugit sindahan na kita mo ya. Duwag ka kabati tuod no, nag-away ka mo yung aduwa no. Do ever since dugit sindahan na kita Kaya mo muna ang halinan sang maseryosohan mula ang away, stroke, ang likawan na. As much as possible, wala away. Tsindihanay. Kanami man kikina why ka man niya demand ka Pinok ki diyan why ka man niya blagahan balgit siya blang dapat amugin ning imo ano hindi man siya na bala kay may ara mga tsimpo nga muna may ara man simple lang. Okay, so sa subong amo nang imo gina full time nga trabaho ning no naga bulod-bulod galibod kung weekend bi naga papulopanghimos at kung may mga events or occasions, ano mo. Ginakatuan mo, gid. And di ko yan, Nok, do okay man sa bong, may mga trabaho ka man yan sa bong niya. Okay lang. Okay. Trabaho lang sa buong. Nok, si Nining, nagsurbahan ko lang siya bala. Nablang kapisan man sa iya. Tapos do ka positibo sa iya, bala. No? Batian mo sa bagulang, do ka positibo man sa iya. Do ka, importante ka, balo ka mo sa inyo nga pag-prioritize. Ikaw, bibilang ba na? Anong pinakanamian mo, gid, sa pamatasan ni Nining? Saya gawi, saya karakteristik bla, saya pamatasan niya. Ano pinaka Ano ko sa iya kay insidido sa bana niya. insidido. So dira agad yan naluyagid siya, gaplangga agad siya, understanding. Sakto. May naistorya mo ko na one time. Sige nga, ano ko nung do forum bla. Kung ikaw, ano gusto mo sa lalaki, kag sa babae, ang pangasaon sa uli. Ang isabat sang isa kuno intelligent, no? Ang sabat sang isa I forgot, pero ang may sagit na nagsabat sa yang ay kuno yung understanding. Kay tungod sa kalibutan, bisa anong problema ang inyong atubangon kung gaitsindihanay ka mo, kung you understand each other, ginabasa nyo isa kag isa, ginabato nyo, tuwagit problema. Dumasolbar nyo gitanan. So si Nining is very understanding gid sa inyong station. Okay. Buhay na ka muna yung plano nga magdugang isa pagid. Hindi na pwede. Bata bala. Hindi pa mo hindi na. Hindi kinarespeto ko man na gusto ko man mag-baby. Gusto mo man tani. Pero base do budlay na. Pila ka na subong? 44. 44. So base pwede pa tong ulunan. Himuon nyo pulo ka ulunan, di ba? No, kasi ba may upod man si Donya, no? Okay. So subong aga this Valentine's this love of month gin-guess sa mga duwa because gusto ko ipakita lang isa ka angle bla sa sitwasyon sa couple nga hindi nga
it's not really money that makes us happy eh. No? Hindi lang kwarta, hindi lang standard sa pagpangabuhi ang makapalipay sa aton. But ang understanding is one, no? Ang genuine lang happiness sa kalipay is one. Acceptance. Amo yung nakita ko sa inyo nga duwa, ginabato nyo yung isaya despite sa sitwasyon, hindi ba? And unungay ka dapat. Bisan nung matabo, unungan dito yung isa. Di ba? Alright. Ning message mo ba, mga itabi mensahe mo ba sa mga kadamo sa mga ordinaryong individual nga lang kapigado lang bala pero wala man yung masakit or kasimple man sila pagpangabuhi ng couple. Ano ba yung mensahe mo ba sa mga para sa inyong couple lang kasimple man sa pagpangabuhi? Ano ang sikreto para maging malipayon sa pagpangabuhi? Sa imo personal experience siya. Anong dapat Magsalig ka lang sa sa Diyos kay siya man ang may malipay na siya siguro kung hindi ka lang maglikramo, maninghuwa ka kung kay ubayan ka man gyapon. So, Malipay ka lang sa nga kompleto kamot mo, kompleto tiil mo, makakita ka, malipay ka na. Tapos kung hindi ka mahuya mangayo sang problema mo, mangadi ka. Pag nasa adlaw nga pag maningwa makakaon kay sa atong panglawason. So, i-appreciate mo kung ara. Amo na bing lesson, bisibong hambal mo. Importante, may kamot ka, may tiil ka, makabugtaw ka, wala ka masakit, healthy ka. Sa dadlaw, may maluto ka ng maayos, na tinlo, survive ka na sa sa pangadadlaw mo. Yon. So, survive. Ang importante, like, sa imo sa point of view, is ma-survive ka mo ya everyday. Ang everyday nyo nga pagpangabuhi, ma-survive nyo ya. That is a point of view coming from a couple nga very simple lang gito tama and nok do tulok abis nining binok do okay ka do happy ka man nga siya na pangasawa mo yabe do ay ka man niya inulsol or regret happy ka nga siya man na pangasawa mo Why man, naging nafsol kay ako lang na ko mo. Nalipay ka man nga rasining. Nalipay man ko sa iya kay binuligay man kami duwa. Klaro, hanok? Binulagay o kung binuligay? Binuligay. Binuligay. Nalibison mo tas ang pesyo mo. Okay, so buligay lang gid. No? Bisan ano kabudlay sang pangabud, bisan ano kabud ang pangabuhi, bisan ano kabudlay dapat nagabinuligay lang gid. No, amo lang gid ang pinakasekreto gid sa subong. And sa imo yan nga tutom lang gid gihapon niya. No, amo lang gid ang isa kabut lang gid siguro. Okay. Kung magdako ning bata mo, ano tan gusto mo mangin siya? Ano kung ikaw lang tagaan siya sabi? Ang unod sa imong heart. Ano gusto mo? Kung kaya na sa paminsar, gusto ko maging buot siya nga doktor. Kung kaya ng niya. Pero bahala na siya kung ano gusto niya. Sana formal lang siya. Na mabuot man siya kag mapisan. Doktor, although mahal ang doktor, paswila ka doktor, subong mahal. Hindi natin mabalaan ng may mga freedom. Eskwela. Ano pagid ang ikaw binin sa una ning anong ambisyon mo sa una tani? Mangin Sang bata ka pa bala doon, ano minsan sa kagalingon mo? Go office. Ano may angkat na mag-office ang una? Okay. Nakaskwela ka, no? Ng high school? Second year, college. Sa West Negros. Nakaskwela ka before, okay. Alright. And so gusto mo na before mag-work sa mga office. And I hope sa kay doon niya sa uli, doctor man, kitagaan sa opportunity. No? Okay. So, thank you, Gid, Pino, kay Nining, no, nang gin-invite kita mga duwa because siling ko gusto ko ipakita, i-plaster mo bala ang sari-sari nga sitwasyon, sari-sari ang gulo sa pagpangabuhi dito sa kalibutan. No? And one piece of advice, ang pinaka-common gid nga advice actually nga makaogi dya, nga bisan ano ang estado sa pagpangabuhi, yung importante nagaupod ya mo, naga-itsindihanay, nagabuligay, naga-respetohay, kag tuo sa Ginoo. I think amot ang hambal mo kagina nga idangop sa iya kung dabudlay gid. Kati hindi ta kontrolado ang stasyon sa kalibutan eh. Hindi ta kontrolado pero kung ara siya
kabalo ta nga maski paano may solusyon. Hindi man maski paano, kabalo kita nga may solusyon na siya yung ihatag sa aton niya. So, Automatic na yan. automatic na iya. So sini nga aga, if there's one thing na realize ko no na kagtani realization man sa aton mga tagpalamati naglanta sa aton subong nga ang kalipay ara gid taho. Depende kung paano mo siya basahon yung tahon. Kay ako sa akon permi nga Facebook naghambal gid permi nga every day magbukas sa matata pasalamat na sitwasyon ta. Hindi ta magsugod isip sa mga butang wala sa aton. Diba? Hindi mo sugod isip sa mga butang wala sa aton. Isipon ta nga sa aton. So kung ang piyak balay mo da iya, nami iya balay, nami ang iyang gamit, damo siya kwarta, paslamati, nga damo siya. Kag ikaw naman niya, isipa man niya arasin mo. Ano arasin mo? Nakabugtaw ka nga buhi. Wala? Healthy, wala masakit. Nakabugtaw ka nga kompleto ka, imong lawas, wala ka sa ospital. Diba? Ang imong nga hangin niya gina-inhale, kompleto. Diba? Libre. Why may ginabayad? Because na-mention ko kagina, mahal-mahal sa buong oxygen. Diba? Mahal sa buong oxygen. Nag-guess kita dali ligad. Ang oxygen ko no, 3 days, 600. Para makasigil ang ginawa ang pasyente. Tungod, nagamasakit siya. Pero kita libre ang aton niya hangin sa buong gina-inhale. Dire. So, that alone, ang libreng hangin, paslamatan sa Ginoo. So, panday ka man, tindera ka man, negosyante ka man, big time ka man, tanan ta dapat yung ba mag-isip sa grasya ng nabaton natin. That is one important lesson yung na-learn natin dito sa buong aga. No? Thank you very much. Councilor Wilson Yambawa, good morning. Ang ako sa buong episode, ang panday meets ang tindera. Mag-asawa, ini sila nga mapisa niya mag-asawa, wala nga gin-guest atin for the Valentine's Day, Councilor June, no, nga siling tabi siya, ano kabudlay sang pangabuhi, basta nagapalanggaanay, wagit problema, no? Salamat, Pinok, tulugan nila nga baby. Ning, thank you gid sa imo. Salamat man, Councilor Israel, Salanga. Kabalo ko, aga pa mga mo nagbubugtaw, no? Kasi siling ko, doon ta kamo dire subong, kasi siling ko, dami ginaya nga tanan man yang aspeto, ang gulo, magita gid naton niya, no? Sa aton niya, pagpangabuhi diri sa kalibutan para ma-appreciate tama bala kung ano ara sa aton diri subong. And subong aga suliton ko ang akon mga bisita nagpakita sa aton niya hindi na ya butsilingon niya nga budlay ang sitwasyon, hindi na butsilingon niya nga daw hindi nami kung hindi kada big time. Subong aga ang aton niya bisit nagpakita sa aton niya kung ano ang importante diri sa kalibutan, kung ano ang mga dapat naton gina prioritize diri sa kalibutan, no? And thank you very much Nining and Pinok and sa aton mga tagpalamati subong aga. Let us start counting our blessing. No, sugdan ta isip ang aton nga grasya ginabaton every day kag learn to appreciate pisan gidapat no why dapat kita naga-surrender sa mga pagtilaw pero sa nagyan nyo may ulan kamo ginagyan may bagyo may sunog may demolition pero strong kamo gyapon as a couple no and that same advice ang hatag naton sa tumang tagpalamati subong. Thank you once again sa inyong pag-upod sa aton programa no diri sa Istorya Espesyal sa Diva Easy Action Radio. Isa naman ka simply nga Domingo ang aton ginupdan diri sa aton program no but very meaningful kag puno sang gugma, puno sang lesson nga programa nga atong ginupdan diri sa buong kag I hope this will also serve as an inspiration sa mga this will also serve as an inspiration sa aton yung mga tagpalamati, especially inablang nagapangabuhi lang yung simple kaya katama yang dapat wa kita nagreklamo. No, that is basically the essence of our program, no, sining aga. Thank you once again kag kitaya diri sa ato programa Istorya Espesyal kaupod kay Konsehal Ising Salanga nagapanamyaw kita sa isa ka malipayon nga bulan sang pakigugma no ng Happy Valentine's month sa inyong tanan, hindi lang yung Valentine's Day, tagabay patani nga ang paghigugma magaluntad sa atong tanan, hindi lang ya sa chimpos ang Valentine's kundi sa atong gidaadlad lang ang pagpangabuhi. Ang tanan nga problema, ang tanan nga kabudlay sa sitwasyon, masulbarin na siya as long as may paghigugmaanay, magplanggaanay. Thank you very much. Inisaliwat ang isa naman ka episode sa programa espesyal diri sa Diwa Easy Action Radio. Kaupod yapon sa inyo kubos nga lagad Israel Ising Salanga. Magabulos si Action Boy Duran. May ara mo siya espesyal nga bisita. Nga ang bisita nyo nga masunod, amo ni saya ang literal nga Valentino. Kaya ang iyan nga birthday,
February 14. Oh, si Councilor June Gamboa, February 14 niya ang iyayang birthday. That's why very sweet ini siya, no? Ang iyas ning love team sa amon dira sa Sangguniang Panlungsod, si Councilor CL Lopez. Da sudlog na Councilor June, no? Amon ni naman yung partner dira ayan, no? Sa aton niya sa Sangguniang Panlungsod. Kasi dira sa amon sa Sangguniang Panlungsod, no? Kay nagabuligay bala, naga-chindihan. Naga-enjoy ako actually. Naka 7 months na ko bala mo or 8 months. Nagamamati lang ko sila. Kagalingaw gid ko sang aton dira experience siya. Nagatuon gid kita, no? Nagatingwa man kita nga maka-cope up man sa mga amos nga tao, nga mga veterano when it comes to public service. Madamong salamat sa aton mga viewers, sa aton mga tagpalamati diri sa Istorya Espesyal sa DYEZ Action Radio. Inisalawat si Konsehal Israel Ising Salanga sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.